Nyan siat ka ramé. Ya, sibuk. Oh, mau tak jai-jai that ramé ko. Biar ramé that leupah dan dai. Alhamdulillah, lôn mantong sehat, hana timbak lé Abu Syik lom. Mantong sehat walafiat. Ih, dah jeuet kupi. Mantong bak markah sama. Tak ramé nonton. Awak nyan, ha? Na awak nyan nampak memang sidroe ko. Jadi peugah sapeue memang rekam. Ngeri, ngeri gimana? Salam brigade. Kiban, na ujeuen nan? Ujeuen, Pak. Ujeuen ampôn jenan inoe, bak lôn. Nyoe tajak kupi, pat tajak kupi, man. Ujeuen meunokong ngon deh teungeut siat. Nyoe baru jaga teungeut. Peuleuheun preh lé Abu Syik. Ah, Abu Syik Kanada, Pak, hai awak nyan. Abu Syik Kanada, Pak, i. Bak markas, Teungku Jenal. 4 kali 4. Ibai peugah mata lôn. Na timang. Na timang. Oh, na timang. Beularot nyoe keunong kayèe nyoe. Sa peungepungan bak jateueng nyoe keunong kayèe. Operasi, kali operasi. Na timang. Na timang, Abu Syik. Jadi Abu Syik, jarak tembak jih, ha? Meunyoe peluru kaliber 5,56, kongka, jarak tembak jih Abu Syik 80 meter bak mata Abu Syik. Ya, bak. Nyoe kaliber 5,56. Nyoe kaliber, di ateueh nyan, ataupun 7,62, ataupun di ateueh nyan, eh? Nyan jarak tembak jih 700 meter, bak igoe Abu Syik na. Tam bak igoe. Jadi gadôh laju LGBT nyan gadôh laju lé timbak jih kan. Bam, Abu Syik. Tinggai Kanada bobok, timbak pun timbak. Terima kasih yang ka nonton. Terima kasih yang udah nonton. Ramé sekali, ramé, ramé. Terima kasih, ramé. Kiban han ramé. Hana, bunoe kubalah pantun nyan, kan? Sebetulnya, nggak perlu kita layani, itu memang orang gila, ya. Gila, setengah gila. Dulu waktu kecil, watèe ubit, mantok ulèe jih. Mantong lam ayôn mantok ulèe, kan ka stres, ka geger otak. Watèe rayeuk, peue kheun? Peue nyan kheun, trok Malaya, putus cinta. Putus cinta, kecewa ngon cewek, plueng Malaya. Inalah 2005 meurumpok suaka, lheueh watèe tanyoe ka tameudaméh deungon pemerintah, ka na saboh bargaining, na saboh komitmen, saboh MoU ngon pemerintah pusat. Ijih iteumeung dukungan, iteumeung peue kheun, ipeugah hubungan keudéh u luwa bak UNHCR, iteumeung suaka politik. Jadi kecewa dengan cewek, jak peuboh brok ateueh geutanyoe uroe nyoe. Nyoe memang keuneuk muprang, ureueng nyan pakon han laju. Kan mandum musyawarah, meunurot Malik teugeulom damé musyawarah. Kiban, peue tadamé, tacok, keusimpulan jih tadamé, dan na bargaining lagèe-lagèe nyoe. Na peue kheun, na kompensasi dan jeuet tapeujak lom peujuangan dengan cara-cara damé. Jadi, keu musyawarah hana gak begitu. Bagaimana menurut Malik Mahmud kita damai? Damai? Bukan. Ada prosesnya, bertahap, sampai gagal Jepang. Gagal di Tokyo nyan, gagal, HDC, le gagal-gagal jih, bukan semena-mena Malik Mahmud gak teken. Makajih kah Abu Syik kecewa ngon cewek, bèk beungèh keu gob. Kah LGBT inoe nan di Kanada. Nyoe ka rhoh lom keu Abu Syik, padahai talah peue laén. Jadi lagèe nyan. Jadi proses jih hana jiteupeue. Hana jiteupeue. Nyan oleh pike lom jih meuntroe Malik ureueng jak purôh-purôh droe dalam GAM. Ha, jak peugah-peugah droe. Na peurintah, na amanah dari almarhum Paduka Yang Mulia Wali. Na amanah. Ha. Meunyoe ureueng nyan keuneuk leupah tangan, boleh-boleh saja. Miseue Mualem, Abu Radak leupah tangan, ka kaya kan leupah tangan. Kon lagèe nyan. Na tanggong jaweueb, gohlom meurubah mindset nyang ureueng nyoe gohlom meurubah. Peue nyang geumeusumpah gohlom meurubah niet. Nyoe bèk serius, beuh, bèk serius that, bèk teugang that. Jadi gara-gara Abu Syik lôn-lôn ka abéh. Ya, bèk jiedit foto lôn kalon ka jiboh muka asèe, muka kaméng, ôn punyueng iboh. Mata peue kheun jipeugah, peue nan nyoe? Peue na peugah lé Abu Cik, meunyoe ingat kan teuingat gitu. Hana tu'oh lé kheun. Juléng, kon juléng ikheun, na bahasa saboh teuk. Si Abu Cik, ureueng gasien nyan LGBT hai, nan jih, nan seubeuna jih, Mulyadi Jamil, awak Laweueng, awak Meulasah Sukon, awak daerah nyan. Jadi, bèk teupeungaroh deungon jih. Nyan soe nyoe dah kupi tamong lé. Ramé that lagoe. Dek Gam. Tandai. Jol. Tandai. Kita lé tanyoe. Biar aja dia emosi. Kita nggak perlu emosi. Kita harus tahan emosi dan nggak perlu emosi. Orang-orang macam Abu Cik, ureueng ka siteungoh putôh kawat. Dia udah bergabung dengan LGBT. Watèe ubeuet, watèe ubeuet rhot lam ayôn jih mantok ulèe. Jadi cara seumiké agak ka stres. Lôn nyang teupèh lôn, nyang teusinggung lôn watèe dihina ulama. Nyoe ureueng droen kiban na teusinggung. Ketika jih dihina ulama, sang kan? Hana tapike keu dosa meuteuna ikeue katanya. Ha? Puam laju sigoe tak nyang ban tingkat. Hana jeuet le goe tak sayang, sigoe tak. Prak sigoe tak. Ha, jiputôh ngaré. Tapike dihina ulama. Tapi dosa ureueng nyan. Tengok ka meukeuluwarga, ka na aneuk, ka le mungkin dosa-dosa laén barokon bèk lé tatamah. Tapi ketika dihina-hina ulama bak medsos lagèe nyan, su beuet that na deuh. Nyoe lam ruangan terbuka, bak ruang tamu, dalam barô rayeuk deuh. Ka lôn cerita Abu Cik, pakon beungèh nyoe jih kan teusinggung deungon teupèh dari hina-hina ulama. Nyoe bèk tapike keu dosa meunoe. Prak sigoe tak. Sigoe tak nyoe bèk tapike keu dosa, beuputôh maré. Tapi karena dosa, jadi dosa nyan. Oh, jih bak medsos. Bak medsos ipeugöt nyan. Sigoe göt tabalah bèk sabe-sabe. Mé sabe-sabe tabalah, jih kan tamah hebat laju. Tapi teuh lôn balah lé lôn jikalon. Ipeugah Haji Gam iteumimbak nyan ni, ikirém aneuk buah. Nyan lôn peuleumah budé-budé lôn kirém bak jih. Nyan jitimbak. Meunka teumimbak gohlom jih ka mat budé hana pernah ka timbak ureueng. Kita cakap harus serupa bikin. Miseue tanyoe pekerjaan teuh di Kanada tarabé bui. Tageureuntak ureueng. Nyoe kah kuyukab bak bui. Lôn ramé kupeurara bui, kukirém bui. Nyan lagèe nyan. Nah, itu sesuai. Tapi kalau dia ancam tembak, bagaimana? Kapan dia latihan menembak? Bagaimana cara pegang senjata? Kan nggak pernah. Jadi tidak sesuai. Orang tidak takut. Ureueng hana yo, ureueng hana yo tageureuntak karena geutanyoe kon nyan bideueng. Itu bukan ranah kita, bukan bidang kita itu. Bidang geutanyoe peue atra itu di Kanada, ya, rabé-rabé bui, ya, nyan tapeugah. Ha, jadi nyang kon-kon neumé geutanyoe bèk tapeugah. Ya, maksud GAM, TNA GAM. Silakan peugah karena memang nyan bidang di bagian senjata. Peugah, hana masalah. Jadi dah Abu Syik, kan bideueng jih jak geureuntak lôn. Ya kan? Peristiwa 15 tahun yang lalu, mungkin kawan-kawan tahu, rakan-rakan nyang teupeu. Pengepungan Rawa Catrieng nyan, seluruh ketakutan lôn, ubena rasa yo lôn ka abéh. Dan bak uroe nyan, uroe Hamèh, malam Jumat, bèk na salah lôn, malam Jumat, malam Jumat. Uroe Hamèh, malam Jumat. Lôn serahkan seluruh jiwa lôn, seluruh keselamatan lôn, lôn pujuk bak Allah bandum. Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana. Meunyoe perjuangan suci nyang peudong lé Teungku Hasan Muhammad di Tiro, lôn sebagai pengikut Nabi Allah beuseulamat lôn. Meunyoe perjuangan suci nyoe, perjuangan nyoe demi agama Islam, ya Allah beuseulamat lôn. Lôn hana brok niet, hana sapeue. Lôn tulus ikhlas. Ya Allah neupeuseulamat lôn. Trang-trang ipa na budé, meurayap jih lagèe meurua meurayap. Sekitar 3000 meter kami meurayap. Meurayap 3000 meter. Jam 4 subuh, alhamdulillah, keluar dari pengepungan. Inilah saya. Jadi Abu Syik hana jiteupeue kemampuan lôn, dan lôn peugah hanteuk kupakat dan dia kata gabung nyoe. Jangan mendahului Allah, jangan mendahului Yang Maha Kuasa. Tapi ada hal-hal yang telah kita alami yang dia tidak mengalaminya. Itu yang paling sakit hati dan kenyang. Ijih teukato di Kanada, ka timbak nyoe, kutimbak jih, ka timbak ngon boh. Dia takheun. Lagèe nyan. Itulah, itu peristiwa 15 tahun yang lalu, udahlah. Kita lupakan sejenak peristiwa perang. Ha, jadi, hari ini damai. Jadi, tapeugah haba nyang uroe nyoe. Pakon roh taungkét-ungkét atra jameun, seakan-akan geutanyoe hana rhung sapeue, hana tateupeue sapeue. Karena ureueng ka lôn sôk bajèe putéh, pruet ka raya bacut, kan? Ha. Kameu'en di kota, peugah haba bahasa Indonesia, hana peugah haba bahasa Indonesia, kiban tabangun relasi. Di Aceh merdeka pih singoh, na duta besar Indonesia keunoe ka ngon bahasa bisu meunoe, meunoe. Hanjeuet jih mandum bahasa beutapeugah. Ha, tibak tuboh keu bahasa Aceh. Meunan, rakan-rakan. Jadi, ilôn Abu Chik nyoe target. Jadi, watèe tapeucerita rata jameun sang-sang galak, sang-sang tabanggakan kon. Semoga Allah neupeujiôh bandum bala, beuseulamat ureueng Aceh, beuseulamat ureueng Islam. Beusejahtera ureueng Aceh. Tidak perlu dengan kekerasan, tidak perlu dengan kekerasan. Bèk lé ngon kekerasan. Meunanlah kira-kira. Jadi, lôn tanggapi video jih, kenapa padit-padit boh dihina Mualem, dihina Meuntroe Malik. Nah, lôn tanggapi, lôn tanggapi. Padum kerugian Meuntroe Malik watèe pelatihan militer GAM Tripoli, Libya, peuet boh tahap. Ha? Kiban pengorbanan Mualem dari mantong muda geuh. Geujak u Libya 4 thon sideh geuwoe nanggroe inoe geumuprang lom geudong panglima prang kiban. Jadi, kalau kita ingat, secuil, sekecil apapun jasa orang lain harus kita ingat. Apalagi jasa nyawa. Nah, kamoe-kamoe nyang lôn dan droe-droe mandum tentera-tentera Aceh Merdeka, nyawa ka lheueh neukorbankan. Siapapun yang memimpin harus diingat. Nah, kita tidak sebanding dengan Abu Chik pungo nyan. Kami meurumpok suaka thon 2005, hana sebanding. Dia belum pernah melakukan apa yang sudah kita lakukan untuk perjuangan ini. Nyan peugah sigoe bak Abu Chik nyan. Ha. Nyoe cok-cok manfaat uroe nyoe, i ka peurawi lôn di rumoh jeuet di. Ha, aneuk lôn umu 8 thon itu, oh. Jadi, korbankan dulu. Investasi dulu. Apa yang telah anda investasi untuk perjuangan ini? Oh, ka peugah ka, nyoe Aceh hana lé merdeka, ka na ka damé. Ka pastikan kah Aceh hana merdeka? Siapa yang berani mengatakan Aceh tidak merdeka? Saya tidak berani mengatakan. Karena itu kemerdekaan itu ialah hak segala bangsa. Jangan menganggap hana lé tamat budé, hana lé tamat budé, GAM hana lé tamat budé. Budé nyan kon peumeurdeka nanggroe budé nyan. Pu ngakai gok ngon pesawat deh, kiban nyan peumeurdeka ngon budé. Budé nyan tu dah peunyata bahwa kita punya angkatan, kita berjuang. Itu kemerdekaan kan atas ada pengakuan dunia internasional. Itu kemerdekaan. Jadi, peugah bak Abu Chik ureueng pungo nyan teuga rabe-rabe bui mantong inan, bèk peugah-peugah droe, Aceh merdeka boh bintang buleuen i likot, hina ulama. Nyan sama dengan, peue kheun, membunuh diri sendiri. Boh bendera bintang buleuen likot bak rueng, hina ulama. Jadi, kayaknya Abu Chik. Kiban dalam peugah haba serius. Ha? Ka jeuet ék DPR kan? Teukok lé bang. Jadi kan, dipeugah bak jih, peue nyang ka lheueh kamoe peubuet, nyoe mak lakèe meu'ah rakan bèk teusinggung beuh, peue nyang ka lheueh kamoe peubuet, gohlom dipeubuet lé si Abu Chik, ureueng gasien LGBT nyan. Apa yang telah kami korbankan, telah kami lakukan, belum pernah dia lakukan. Ya, itu yang harus Anda sampaikan kepada si pengembala babi itu. Siapa namanya? Abu Chik ureueng gasien LGBT. Aneuk Apa Jamin, Laweueng. Yang hina-hina ulama. Itu ya. Jadi jangan mengancam, menembak. Kah kutimbak, kukirém aneuk buah lôn, aneuk buah, kukoma kah? Hah? Ha, soe aneuk buah ka kirém? Kapan, pajan kah ka teuntara? Kapan kamoe jadi militer? Panglima Muzakir Manaf punya anak buah, itu yang punya anak buah. Ha, lagèe nyan. Hina Malik Mahmud. Malik Mahmud yang pimpinan gerakan ini, beliau yang membiayai beliau. Anda hanya mendapatkan suaka politik. Begitu, Abu Chik ureueng gasien. Thon 2005,